Dia mau di alamnya diproduksi gitu. Itu oh ramai. Bengitin orang kena dalam kan loba itu. Bengitin asa hayangnya. Oh, di Jepang orang menang. Itu jadi di arana. Kayak Mungkin di ala teh amun itu kan ngabunduk ngabonyo. Amun serat keluarga mah keluarga deh. Ngabunduk juga berit ya. jadi mau menerima anak-anak rumahnya bilang apa? Maka enggak kowe di teangan ya dia. Dong normal apa dia. Kadang-kadang ditunjukkan jual besar. Stresnya mana? Di Cina ada di dalam itu. Ayo menurut nanti. Ayo itu gitu ya. Itu yang mengikuti anak ya. Baik. Gede tanah kurunya. Kan di kurungan itu tempatan hewan.
mulai nyanyikan. Hangatnya keluarga dalam lezatnya good time.
rambut gue kayak gembel, soalnya berantakan. Terus ganti ya.